Ibihe byiza kuri mwebwe mukomeje kudukurikira, mukomeje kuba natwe muri gahunda z'amakuru ndetse n'ibiganiro bitandukanye. Igicamunsi cyiza cyo ku itariki ya 4 ukwezi ni ukwa gatandatu 2026. Mbaye ikaze rero muri gahunda z'amakuru yacu akomeje kugenda avugwaho hirya no hino mu bitangazamakuru bitandukanye. Ibitangazamakuru byo mu Rwanda byanditse mu karere k'ibiyaga bigari by'umwihariko mu gihugu cya Uganda. Iyi ni inkuru ikomeye cyane kuri General Muhoozi Kainerugaba, umuhungu wa Perezida Kaguta Museveni, akaba kandi n'umugaba mukuru w'ingabo z'igihugu cya Uganda. Mbere gato yuko tuza kuri iyi nkuru, ni itangazo riturutse mu gisirikare cya Uganda. Reka mbanze mbabwire andi makuru mu buryo bw'inshamake, mbabwire ko Minisitiri Nduhungirehe yashimye ibihugu bitanu byinjiye mu kanama ka Loni gashinzwe umutekano. Amatora yabereye mu nteko rusange ya Loni ku cyicaro cyayo yasize Zimbabwe, Autriche, Kazakhstan, Portugal ndetse na Trinidad et Tobago aribyo bitorewe kwinjira mu kanama ka Loni gashinzwe umutekano bikagiramo ibyicaro bidahoraho. Zimbabwe yatowe n'abanyamuryango 182 izaba muri aka kanama kuva 2027 kugeza 2028. Ubudage bwahataniraga kwinjira muri aka kanama bwatsinzwe na Portugal yatowe n'amajwi 134, mu gihe Autriche yagize amajwi 131, naho Ubudage buba ubwa gatatu n'amajwi 104 bishakagamo abagomba kandi guhagararira Uburayi. Philippines na Kazakhstan byo byataniraga guhagararira akarere ka Asia Pacifique byasabye ko hatorwa inshuro eshatu kugira ngo aboneke ugira 2/3 by'amajwi asabwa. Kyrgyzstan yatsindiye ku majwi 142 biba kandi ubwa mbere yinjiye muri aka kanama. Minisitiri w'ububanyi n'amahanga w'u Rwanda Ambasaderi Olivier Nduhungirehe akaba ari umukuru wa diplomasi y'u Rwanda yashimye ibihugu byatsindiye ibyicaro mu kanama ka Loni gashinzwe umutekano. Ati mwishyuke Zimbabwe, Kazakhstan, Trinidad et Tobago, Portugal ndetse na Autriche kubera gutorwa nk'abanyamuryango badahoraho b'akanama ka Loni gashinzwe umutekano muri manda ya 2024-2028. Congratulations to Zimbabwe, Kazakhstan, Trinidad et Tobago, Portugal and Autriche for their elections as non-permanent members of the United States Security Council for them 2027-2028. Akaba rero amagambo ya Minisitiri w'ububanyi n'amahanga w'u Rwanda, akaba n'umukuru wa diplomasi y'u Rwanda. Akanama ka Loni gashinzwe umutekano niko konyine muri Loni gashobora gufata ibyemezo bikaba kandi itegeko, harimo no gufatira ibihugu bibaha ibihano no gutanga uburenganzira bwo gukoresha intwaro. Gafite ibihugu bitanu bifite ibyicaro bihoraho kandi bikagira ijambo risumba iry'abandi ni Ubwongereza, Ubushinwa, Ubufaransa, Uburusiya na Amerika. Ibindi bihugu 10 bitorwa buri mwaka, harimo bitanu byinjira buri mwaka. Trinidad et Tobago izasimbura Panama, Portugal na Autriche bisimbure Denmark n'Ubugereki, naho Kyrgyzstan isimbure Pakistan. Reka duhindure ingingo gato mbere gato yuko tujya kuri General Muhoozi Kainerugaba, kandi mbabwire ko umunyamakuru akomeje kugenda avugwa nuko Igoma mu burasirazuba bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo uwari urwaye Ebola yamaze gukira. Ihuriro rya FC23 rirwanya ubutegetsi bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo ryatangaje ko umuntu umwe wari waranduye Ebola mu mujyi wa Goma yakize asezererwa n'ibitaro. Tariki ya 17 Gicurasi 2026 nibwo uyu murwayi yabonetse i Goma. Icyo gihe FC23 yasobanuye ko uyu ari umugore w'umugabo warutse kandi kwicwa na Ebola mu gace ka Bunia mu ntara ya Ituri nk'uko amakuru yabivugaga. Hanyuma rero muri uyu mujyi wa Goma mbibutsa ko rero hamaze igihe risobanuro ry'imirwano itandukanye, gusa haje gufatwa n'umutwe wa 23. Uyu murwayi rero akiboneka yahise yoherezwa mu bitaro bya Hill Africa. Urwego rw'ubuzima kandi rwa FC23 rushakisha abantu bose bashobora kandi kuba barahuye nawe rubona 155. Kugeza ubu nta numwe muri abo biremezwa ko yanduye Ebola. Umuyobozi w'itsinda rya FC23 rishinzwe guhangana na Ebola Dr Fred Kaniki yatangaje ko uyu mugore yasezerewe n'ibitaro ku itariki ya 3 Kamena 2026 asubira mu muryango we kubera ko yakize. Dr Kaniki yagize ati imiryango y'Igoma iri kwiruhutsa nyuma yaho umurwayi wa mbere akize Ebola. Umurwayi yasubiye mu muryango we ameze neza ku itariki ya 3 Kamena 2026. Uwo mu muryango we yashimiye abaganga ubwitange bagaragaje mu kwita kuri uyu mugore kuko nabo bashoboraga kandi kwandura, ariko ibyo ntibabakanje ngo bareke kumuha ubuvuzi. Ati tumubonye ahagaze bamusubiza mu muryango. Turashima cyane, turashima abaganga bakora akazi gakomeye cyane, baritanze mu buryo bw'umubiri, nabo bari bafite ibyago byo kwandura ariko babanye nawe isaha ku isaha. Baravuga bati niba ari ugupfa natwe tuzapfe. Umuyobozi ushinzwe ubuzima mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru Dr Bia
Kizinkiko yatangaje ko kuva ku itariki ya 3 Kamena nta murwayi wa Ebola ukiri mu mujyi wa Goma, ariko ko abaturage bagomba gukomeza kubahiriza amabwiriza y'ubwirinzi. Dr Kizinkiko yasabye abaturage kandi kudashyira mu kato uyu mugore, ahubwo bakamwakira nk'umwe muri bo utakirwaye Ebola. Minisiteri y'Ubuzima muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo igaragaza ko kugeza ku itariki ya 2 Kamena abantu 363 biganjemo abo muri Ituri aribo byemejwe ko banduye Ebola. 62 muri bo bakaba kandi bamaze gupfa, 6 bakaba kandi barakize. Isuzuma ryakozwe muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo rigaragaza ko iyi Ebola iri kwica abantu ku gipimo cya 17 n'igice kimwe ku ijana. Icyorezo cyarageze muri Uganda giturutse muri Ituri kuko kugeza ku itariki ya 2 Kamena i Kampala hamaze kuboneka abarwayi 15 barimo umwe wamaze kwitaba Imana. Ikaze kandi muri amakuru yacu mu buryo bw'incamake. Mbere gato ko tujya kuri General Muhoozi Kainerugaba, mbabwire ko polisi yo mu Buhinde yatangaje ko abantu 21 bapfuye, abandi benshi barakomereka nyuma y'uko umuriro wibasiye inyubako y'amagorofa menshi cyane mu majyepfo ya Delhi. Benshi mu baguye muri manuka harimo abo mu bihugu by'amahanga, barimo abantu baturuka muri Aziya y'amajyepfo na Afurika, bari baraje kwivuza cyangwa se baherekeje imiryango yagiye kwivuza. Iyo nyubako iri mu gace ka Malviya Nagar, ivugwa ko yacumbikiraga abarwayi n'ababaherekeje bagiye mu Buhinde kwivuza. Abantu barenga 40 batabawe bajyanwa kwa muganga. Ntaramenyekana umubare w'abari muri nyubako ndetse n'icyateye inkongi. Umuyobozi ushinzwe ubutabazi bw'ahafashwe n'inkongi Eki Marike ati umuriro wazimijwe vuba cyane mu gihe gito, ubu twatunganyije inyubako ku buryo polisi yayinjiramo. Ubuyobozi bw'umujyi wa Delhi bwavuze ko inzego ziri gukora iperereza rigamije kureba niba iyo nyubako yari ifite uruhushya rwo gukora nka hoteli, ndetse ko abazagaragara ko bafite uruhare mu byaha bazahabwa ibihano biremereye. Minisitiri w'Intebe Narendra Modi yihanganishije abagizweho ingaruka, avuga ko imiryango y'abapfuye izahabwa impozamarira y'amarupe 200,000, naho abakomeretse bakazahabwa amarupi 50,000. Ikaze rero kuri General Muhoozi Kainerugaba, navuga ko ni inkuru yamubaje cyane, aho yarakajwe cyane ubwicanyi bwakura abirabura muri Sudani, avuma inyeshyamba za Rapid Support Forces. Uyu mugaba mukuru w'ingabo za Uganda akaba n'umuhungu wa Perezida Yoweri Kaguta Museveni, General Muhoozi Kainerugaba yarakajwe n'ubwicanyi umutwe witwaje intwaro wa Rapid Support Forces urwanya leta ya Sudani wakoreye mu mujyi wa El Fasher mu ntara ya Darfur, agaragaza ko abarwanyi babo bakwiye gupfa. Raporo yakozwe n'itsinda ry'impuguke ryashyizweho n'akanama k'umuryango w'abibumbye gashinzwe umutekano igaragaza ubwo aba barwanyi ba Rapid Support Forces iyobowe na General Mohamed Hamdan Dagalo bafataga El Fasher mu kwa 2025, bayiciye abantu 2400, bica abandi 1300 bahungaga mu minsi igera kuri 3 gusa. Mona Lishmawi uri muri izi mpuguke yasobanuye ko ibimenyetso byakusanyijwe muri uyu mujyi mu gihe abarwanyi ba Rapid Support Forces bari bawugezemo, nibyo mu mezi 18 bamaze bafunze inzira zihuza n'ibindi bice, byagaragaje ko uretse kwica abantu benshi banabakoreye iyicarubozo, barabandagaza, abandi barabazimiza. Yagize ati Rapid Support Forces yabikoze igamije kandi kurimbura muri rusange cyangwa se mu gice kimwe ubwoko bwa Zagawa na Ful muri El Fasher. Ibi ni ibimenyetso bigaragaza jenoside. Ubwoko bwa Zagawa na Ful bugizwe n'abirabura b'abanyasudani. Bikekwa ko abarwanyi ba Rapid Support Forces babishe kubera ko atari abarabu, ikaba ariyo mpamvu rero impuguke za Loni zivuga ko bakorewe jenoside. Minisitiri w'ububanyi n'amahanga w'Ubwongereza Yvette Cooper yatangaje ko kuri wa 19 Gashyantare 2026 yageza raporo ku kanama ka Loni gashinzwe umutekano, asabe ko hakorwa iperereza mpuzamahanga rigamije kandi kugeza mu butabera abakoreye muri El Fasher. General Muhoozi yatangaje ko ubwo abarwanyi ba Rapid Support Forces kandi bafataga El Fasher bishe abavandimwe n'abashiki bacu babirabura mu buryo bubi kurusha uko wakwica imbwa, bazabiryozwa mu buryo bumwe cyangwa se ubundi. Umusirikare yanditse ku mbuga nkoranyambaga ko ingabo za Uganda zizajya kwifatanya n'iza Sudani guhangana na Rapid Support Forces, asaba ibihugu bya Afurika gutanga umusanzu uzifashishwa mu gushyigikira ubutumwa. Ikintu kimwe kimbabaza muri ubu butumwa bwo kurwanya Rapid Support Forces ni uko tuzica abahima benshi, ariko abahima ni ibicucu bakwiye gupfa. Iyi ntambara yo muri Sudani yatangiye muri Mata 23 biturutse ku gushwana kwa General Dagalo na General Abdel Fattah al-Burhan uyobora iki gihugu. Bombi bahoze mu butegetsi. Igihangayikishije cyane ni uko ubuzima bwa sivili aribwo bukomeje kandi kuhatikirira. Duhindure ingingo tuve kuri General Muhoozi Kainerugaba, ni inkuru yamubabaje cyane, ahubwo mbabwire ko u Rwanda rwatangiye inzira yo kumvikanisha ko Amerika ikwiriye gukuraho ibihano yafatiye RDF.
Ambasaderi w'u Rwanda muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika Mukantabana Mathilde yatangaje ko u Rwanda kandi rukomeje gukora ibishoboka byose kugira ngo rugaragaze ukuri ingabo zarwo zikurirweho ibihano zafatiwe na Washington kubera intambara iri mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Itangazo ry'ibihano Amerika yafatiye RDF ryashyizwe hanze tariki ya 2 Werurwe 2026 rishinja u Rwanda ubufatanye n'umutwe wa M23 urwanya ubutegetsi bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ibintu rwamaganye kuva kera. Abafatiwe ibihano barimo umugaba mukuru w'ingabo z'u Rwanda General Mubaraka Muganga, umugaba w'ingabo zirwanira ku butaka General Major Vincent Nyakarundi, umuyobozi w'umutwe udasanzwe mu ngabo z'u Rwanda Brigade General Stanislas Gashugi, n'umuyobozi wa diviziyo ya 5 y'ingabo z'u Rwanda General Major Kikarusisi, ndetse na RDF nk'urwego. Ni ibihano byo mu rwego rw'ubukungu aho ababafatiwe baba badafite uburenganzira ku mitungo yabo iri muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika cyangwa se igenzurwa n'umuntu uri muri Amerika, kuko ihita ifatirwa ikajya mu maboko y'ibiro bya Amerika bishinzwe kugenzura umutungo mu mahanga, UFAC cyangwa se Office of Foreign Assets Control. Mu kiganiro yagiranye n'umunyamakuru Ali Sudi, ambasaderi w'u Rwanda muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika Mukantabana Mathilde akaba yaratangaje ko ibibazo biri mu burasirazuba bwa Kongo bishingiye ku bavuye mu Rwanda bagize uruhare muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 bajya muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo gukomeza kandi gukwirakwiza ingengabitekerezo yayo. Hashize imyaka 32 habaye Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda, yahagaritswe n'Abanyarwanda. Murabizi yarahagaritswe, igihugu cyacu kijya mu mahoro. Ariko nk'uko nabibabwiye, ingengabitekerezo ya Jenoside ntabwo yapfuye, ahubwo yabaye nk'iyagiye mu bantu duturanye, ku buryo abavuye aho bamaze kwica bene wabo bagiye no kwica imiryango yo hakurya y'amazi muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ibyo rero nibyo tukirwana nabyo, ariko ntabwo twabiretse gutyo. Murabizi ko ubu twari mu bijyanye no gusinya amasezerano na RDC, gusinya amasezerano na Amerika yarayashyizwe hamwe. Kurwanya akarengane Abanyekongo bavuga Ikinyarwanda by'umwihariko abo mu bwoko bw'Abatutsi bakorerwa na leta yabo cyangwa se bikaba irebera biri mu byahagurukije umutwe w'23 wiyemeza kandi kurwanya uburenganzira bwa bene wabo. Uyu mutwe niwo wimwe mu bihugu by'amahanga bishinja u Rwanda gufasha, ari naho Amerika kandi yahereye yifatira RDF ibihano. Gusa u Rwanda rwagiye rugaragaza kenshi ko ibyakozwe ari akarengane kuko ntaho ruhuriye n'uyu mutwe, cyane ko ugizwe n'Abanyekongo. Muri iki kiganiro Ambasaderi Mukantabana yabajijwe ikiri gukorwa kugira ngo Amerika ibe yakuraho ibihano yafatiye ingabo z'u Rwanda. Yavuze ko ibihano bitafunze inzugi mu mubano w'u Rwanda na Amerika, ashimangira ko ari ikibazo kikiri gukurikiranwa. Ntabwo byafunze inzugi, turacyabikurikirana, turacyabivugaho. Barabigize, ibihano barabifashe, ariko nyine ntabwo ari bya bindi umuntu ashyira mu maboko hasi, amanika amaboko, ahubwo nibwo umuntu ahagarara. Ambasaderi Mukantabana yakomeje avuga ko icyiza gihari ari uko bamwe mu Banyamerika bemera ko u Rwanda rwarenganyijwe. Icyiza cyo kwizerwa ni uko Abanyamerika batemera ko biriya ariko byakagombaga kugenda. Ni ugukomeza nyine rero gukorana ati n'izo nshuti kugira ngo nibyo bizaveho, cyane cyane n'amahoro ati hariya azahaze ati kuko niyo babikuraho ubejo nanone ati none ibindi bizakomeza. Yavuze ko igikenewe ari uko ibibazo byo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo birangira burundu, kuko uko bizajya kandi byongera kubyuka abayobozi b'iki gihugu bazajya batunga urutoki u Rwanda, kubera ko rero kiriya gihugu gifite ibibazo byinshi cyane, ariko bagize Imana babona igihugu iteka bazajya batunga urutoki kugira ngo bikureho ibyo byago byose biri ku isi. Ni izindi nshingano twafashe kandi zitari izacu, ariko twebwe tuzakomeza turwane, ntabwo tuzashyira amaboko hasi kandi tuzatsinda. Kuva muri Kamena 2025 hasinywe amasezerano y'amahoro hagati y'u Rwanda na RDC muri Amerika, na nyuma ku itariki ya 4 Ukuboza 2025 RDC yakomeje kurenga ku byo impande zombi zemeranyijweho. U Rwanda rwo rwavuze kenshi ko rwiteguye kubahiriza aya masezerano ndetse rugakuraho ingamba z'ubwirinzi rwashyizeho mu gihe Repubulika ya Demokarasi ya Kongo izaba yarambiye burundu uyu mutwe wa FDLR. Rero ari ibyagarutswe na Ambasaderi w'u Rwanda muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, cyangwa se uhagarariye inyungu z'u Rwanda muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, yitwa Ambasaderi Mathilde Mukantabana. Reka mbabwire ko u Rwanda kandi rwisunze igitekerezo cy'umucamanza mu rubanza rwatsinzwemo n'Ubwongereza. Umuvugizi wa guverinoma Laurent Macron yatangaje ko u Rwanda rwubaha umwanzuro w'urukiko mpuzamahanga rw'ubuhuza ku cyemezo rwafashe ku kirego rwari rwarizemo. Ubwongereza rusobanura ko urubanza rwari rukomeye kandi rushobora gufatwaho imyanzuro itandukanye mu rwego rw'amategeko nk'uko byavuzwe n'umwe mu bacamanza. Urukiko mpuzamahanga rw'ubuhuza ruherereye mu Buholandi rwanzuye ko u Rwanda rutazishyurwa amafaranga yagombaga guhabwa na Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'igihugu cy'Ubwongereza.
Mu yandi makuru akomeje kugenda avugwa, reka mbabwire ko akomeje kugenda avugwa hagati ya Perezida Donald Trump ndetse na Benjamin Netanyahu. Trump akaba yemeye ko yise Netanyahu umusazi. Perezida Donald Trump yemeye ko yise Minisitiri w'Intebe wa Israel Benjamin Netanyahu umusazi mu kiganiro cy'injyana muntu abayobozi bombi kandi bagiranye kuri telefone. Ni ikiganiro cyagarukaga cyane ku ntambara Israel ikomeje gushoza muri Libani, ikomeje kandi kuba intambamyi ibiganiro bya Amerika na Iran byo guhagarika intambara imaze amezi 3. Muri kiganiro Trump yibukije Netanyahu ko nta muntu n'umwe umukunda ndetse ko iyo bitaba we uyu mugabo yari kuba afunze kubera ibyaha bya ruswa akurikiranyweho i Tel Aviv. Trump yabajijwe n'iby'iki kiganiro n'uburyo yise uyu muyobozi wa Israel indashima, umusazi n'andi magambo yuzuye uburakari. Tariki ya 3 Kamena 2026 yasubije Pod Force One podcast ati narabikoze sinavuga ko ari uburakari nanateshejwe umutwe nuko yarakomeje kandi kurwana na Libani urabizi. Yakomeje avuga ko ariko ibiganiro byarangiye bimeranya neza. Axios yanditse ko abayobozi ba Amerika bayibwiye ko Trump yabwiye Netanyahu amagambo akomeye cyane atura umusazi washoboraga kuba uri muri gereza iyo ntaba naragukijije abantu bose barakwanga kubera ibyo wakoze, abantu benshi banga Israel kubera ibi. Muri iki kiganiro Trump yavuze ko hari aho bageze aho bareka gushyamirana. Impamvu Trump yarakariye Netanyahu ku bitero Israel ikomeje kandi muri Libani nuko Iran yavuze ko itazigera yinjira mu masezerano yo guhagarika intambara mu gihe kandi muri Libani ho intambara ikomeye. Israel yatangiye kurasa kuri Libani ikurikiye umutwe wa Hezbollah wayirasheho muri Werurwe, ubwo wavugaga ko ari uwo guhorera Ali Khamenei wari wishwe mu bitero byo ku itariki 28 Gashyantare 2026. Bwana Trump yabajijwe niba atarashutswe na Netanyahu bituma yijandika mu ntambara ya Iran. Umuyobozi wa Amerika avuga ko ababivuga ari abanzi. Ati ninjye wayitangije kubera ko tutabemerera kugira intwaro kirimbuzi, aha ndavuga Israel. Ati kuko niyo rero yari guterwa bwa mbere, iyo nahaba Israel ntiba iriho uyu munsi wa none. Tujye rero no ku bitero kandi bikomeye cyane Ukraine iherutse kugaba mu gihugu cy'Uburusiya, Abarusiya bwabyukiye mu bitero bikomeye cyane by'indege zitagira abapilote byibasiye umujyi wa St Petersburg. Ni umujyi wa kabiri munini cyane muri icyo gihugu ndetse ukaba naho Perezida Vladimir Putin yavukiye. Ibi bitero byabaye mu gihe muri uwo mujyi hatangiraga inama ikomeye y'ubukungu izwi nka St Petersburg International Economic Forum, ikunze kwitwa Russian Davos kubera ko iba igamije guhuza abayobozi, abashoramari n'abafatanyabikorwa b'Uburusiya. Amashusho n'amafoto yagaragaje umwotsi mwinshi cyane uzamuka mu kirere cya St Petersburg nyuma y'uko Ukraine ivuze ko yagabye ibitero ku bikorwa remezo by'ingenzi by'Uburusiya. Perezida wa Ukraine Volodymyr Zelensky yatangaje ko ingabo z'igihugu cye zatanze ibihano zikarasa ku bikorwa by'ingenzi biri ku butaka bw'Uburusiya. Muri ibyo byibasiwe harimo ikigo cya petrol cya St Petersburg kiri ku ntera igera ku birometero 1,100 uvuye ku mupaka wa Ukraine. Zelensky yavuze ko ibyo bitero byatanze umusaruro mwiza, ashimira ingabo za Ukraine ku byo yise ukuri no guhamya intego. Iki gitero gifite uburemere kuko cyerekana ubushobozi bwa Ukraine bwo kugaba ibitero bya kure cyane imbere mu Burusiya. Ubutegetsi bwa Moscow bwari busanzwe kandi bufata nk'ahantu harinzwe cyane nk'uko amakuru akomeza kugenda abishimangira. Turagenda rero dusatira umusozo w'amakuru yacu, gusa ariko reka duce no kuri Perezida Evariste Ndayishimiye igihugu cy'u Burundi, mbabwire ko yagize gutya yegeranya n'igihugu cy'Ubushinwa ndetse n'igihugu cya Amerika. Perezida Ndayishimiye ahamya ko ntacyo Ubushinwa na Amerika birusha Burundi. Perezida w'u Burundi Evariste Ndayishimiye yatangaje ko yasanze Ubushinwa na Leta Zunze Ubumwe za Amerika ntacyo birusha igihugu cyabo. Mu kiganiro cyatambutse ku muyoboro wa Main Switch, Ndayishimiye yavuze ko nyuma yo kumva bivugwa ko u Burundi bukennye yohereje intumwa mu Bushinwa kugira ngo zirebe icyo babarusha. Agize ati njyewe naravuze nti none ko bavuga ngo u Burundi nicyo gihugu cya mbere gikenye ku isi, biriya bihugu bikize byaciye mu nzira u Burundi butacamo, nohereza n'intumwa zijya kubyiga zirareba nsanga nta kintu na kimwe kiri muri ibyo bihugu u Burundi budafite. Perezida w'u Burundi yatangaje ko yigeze kujya impaka n'Abashinwa bamwemeza ko igihugu cye ari kinini kurusha icyabo, babishingiye ku kuba Ubushinwa bufite abaturage benshi ku buryo ubagabanyije ubutaka bwabo bwaba buto cyane kurusha ubwo Abarundi bagabana iwabo. Ati genda uvuga uti Ubushinwa burakize, hari ibyo dufite burya Ubushinwa butagira. Ubushinwa twagiye kandi impaka igihe kimwe bavuga ko u Burundi bukize kurusha Ubushinwa.
kugera naho bavuga ko twebwe ati turi igihugu kinini cyane kurusha Ubushinwa. Tujya impaka dusanga nibyo, icya mbere Burundi ni bunini kurusha Ubushinwa. Yavuze ko yitegereje Ubushinwa asanga igice kinini cyane cy'ubutaka bwabo ari ubutayu kuko nta mvura irigera igwa kuva isi yaremwa, mu gihe mu Burundi bwo imvura igwa kenshi abantu bakeza. Kuri Amerika, Perezida Ndayishimiye yagaragaje ko nubwo iki gihugu gikize nta mutungo kirusha Burundi kuko inzira Abanyamerika banyuzemo biteza imbere Abarundi nabo bayinyuramo bigashoboka babinyujije mu buhinzi. Muri Amerika ati mugende murebe, batangire ku buhinzi kugeza naho bajya gushaka abacakara kugira ngo bahinge. Genda urebe mu Bushinwa, za Korea y'Epfo bose bahereye ku buhinzi. Igihugu navuga kitahereye ku buhinzi ni Singapore kuko ni agahugu gato katari gafite aho gahinga, nabo batunzwe n'ubwenge. Perezida Ndayishimiye yasobanuye ko ubwo intumwa ze zari zimaze kandi gusanga Uburundi bufite imitungo nk'iy'Ubushinwa, zafashe umwanzuro wo kubyaza umusaruro iyo mitungo kugira ngo ziteze imbere igihugu cyabo. Ubwo yavugaga nyine igihugu cy'u Burundi. Akaba rero yigeze no kubivuga rwose abantu baratwenga cyane. Hanyuma nari nababwiye ku nkuru yavuga kuri Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'u Rwanda, babwira ko Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga n'Ubutwererane w'u Rwanda Ambasaderi Vincent Nduhungirehe yakiriwe na Perezida wa Korea y'Epfo Lee Jae-myung mu biganiro byamuhuje n'abaminisitiri bo muri Afurika. Ambasaderi Nduhungirehe yari kumwe n'abandi baminisitiri bo muri Afurika bitabiriye inama ihuza abaminisitiri b'ububanyi n'amahanga n'ubutwererane muri Afurika ndetse na Korea. Ibiganiro Perezida wa Korea y'Epfo Lee Jae-myung yagiranye n'aba baminisitiri bo mu bihugu bitandukanye muri Afurika byibanze ku guteza imbere imikoranire hagati y'impande zombi ndetse no kurebera hamwe amahirwe mashya y'imikoranire. Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga n'Ubutwererane mu Rwanda yatangaje ko Korea umufatanyabikorwa w'ingenzi mu iterambere ry'igihugu. Umubano w'u Rwanda na Korea y'Epfo ni mwiza cyane ko impande zombi zifitanye imikoranire mu nzego zitandukanye zirimo ikoranabuhanga, ubucuruzi, ishoramari, uburezi ndetse no kubakira ubushobozi abakozi. Mu kiganiro Ambasaderi Nduhungirehe yatanze yeretse amahanga ko mu Rwanda hari amahirwe y'ishoramari mu nzego zitandukanye zirimo ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro n'urwego rw'ingufu. Ambasaderi Nduhungirehe kandi yanagiranye ibiganiro na mugenzi we wa Algeria witwa Ahmed Attaf. Mu biganiro byibanze cyane ku kurushaho gushimangira ubufatanye bw'ibihugu byombi mu rwego rwa diplomasi, imikoranire myiza ndetse no guteza imbere umubano mwiza ugamije kandi inyungu zihuriyeho. Muri Korea y'Epfo kandi Ambasaderi Nduhungirehe yanagiranye ibiganiro n'Abanyarwanda baba muri icyo gihugu bahuriye mu mujyi wa Seoul, umurwa mukuru wa Korea. Muri ibyo biganiro habayeho kandi kungurana ibitekerezo ku iterambere ry'u Rwanda, ibyo igihugu gishyizemo imbaraga n'uruhare rw'umusanzu w'Abanyarwanda baba mu mahanga mu kubaka igihugu. Minisitiri Nduhungirehe kandi yanabasangije kuri politiki y'ububanyi n'amahanga u Rwanda rushyize imbere n'imbaraga rukomeje gushyira mu bafatanyabikorwa batandukanye bakomeje gushyigikira gahunda y'iterambere ry'igihugu cy'u Rwanda. Reka mbashimire cyane kandi mbifurize gukomeza kugira ibihe